maventy Zagnahary. Hery anazy lombolombon-draha jiaby. Izy namorogno lagnitra avake tany mboany raha jiaby misy aminazy. Ke hentsika amy raha hita maso fô tsara sinitry raha nanony Zagnahary. Tsara raha jiaby nanony Zagnahary. Ke magnambara habezagna anazy, hatsaragna anazy, avake hery anazy. Zagnahary namorogno raha jiaby maniry, avake biby isan-karazany. Avake namorogno lalahy voalohany avy amin'ny tany izy. Nitsôfy norogno anazy ke velogno izy. Adama agnaragna anazy. Avy take nagnalan'ny Zagnahary taolo nitaizigny Adama namorona ny viavy mba ho namany. Izy viavy voalohany. Eva agnaragna anazy. Namorogno viavy avake lalahy karaha fomba anazy Zagnahary. Mbo hanagna fifandraisagna tsara be aminazy. Na tsara ravoravo zare nahita tsara gnansaha afinomanagny taminjare. Le hafa tsisy fijaliagna, tsisy fifatesagna. Hozy Zagnahary tamin'ny Adama. Azo nahoanigny sindry tenkakazo jiaby reo afa tsy araiky foa. Ko hoaninazy ho faty edy ana. Andro araiky tonga Satana talabeny masantoko. Ken zah fagnahy Eva. Nagnasa azy mbo hihinagna tegnany kakazo. Nalainy tegna kakazo io ke nihoaniny. Avy take nihinagna koa vadiny. Nanonjare zegny satria Satana ninoanjare fô tsy Zagnahary. Take natapy fifandraisanjare tamin'ny Zagnahary. Zagnahary bôka masy. Ke olo mpagnano raha tsy manjary tsy afaka miaraka aminazy. Ke nitoravin Zagnahary niala tamin'ny sahedeny Adama zare ny Eva. Na tsy aromegnamengitra zare fô tsy nagneky raha nikoragny Zagnahary. Ke miaigny aminjaly avake fifatesagna Adama zare ny Eva mboany taranaka anazy jiaby. Zagnahary ndraiky bôka dily mitepo olo. Ke nitohizany fogna fitiavany zanak'olombelo. Afa namorogno hevitra izy hiregninjare hiaraka hiaigny aminazy. Amy soratra masigny aka Zagnahary magnambara hevitra agnavoatan'olo jiaby amy sazy nahazo azy. Mbo hagnala hadisoagnjare avake haigna masonjare. Mbo hiregninjare aminazy. Nambaran'ny Zagnahary tamin'ny Abrahama hevitra anazy sasany momba fagnavoatana. Natoky Zagnahary Abrahama ke nankatô azy. Nagname toky Zagnahary fô hitahy azy. Avy aminazy ndraiky hitahiagna ologno amy firenena jiaby. Mbola nameny toky koa izy amegny taranaka lombolombo nisany halagnana imoron-dranomasina. Avake lakintagna andagnitra. Natokisany Abrahama raha nikoragny Zagnahary. Ke nohonjegny nikonty azo olo marigny Zagnahary. Avake nanony namany. Andro araiky nalainy Zagnahary toky fagnahiny Abrahama mbo ahaizany na misy fitokisagna azy. Avake hagneky hagnaraka raha koragniny. Ke nivolagny tamin'ny Abrahama izy halaky zanany hanogno soro. Heny Abrahama fô avy amin'ny zaza raiky fogna nampagnatiniany Zagnahary fô agnomezany taranaka maro. Fô nitanany fitokisagna Zagnahary ke nagneky fogna izy. Vogno izy hamono zanany lahy hanogno sorogno amin'ny Zagnahary. Ke i Abrahama hanomboky kiso azy igny nivolagny taminazy ndraiky Zagnahary. Aza nogno raha magnanizy azy. Haiko fa matoky zaha anaky magneky raha koragniky. Te fogna nahita ondro lahy tahily take Abrahama saviny raha tamin'ny tandrony. Ke nalainy Abrahama ondro lahy nanony sorogno nanoafagna zanany lahy. Izy koa nagname ondro lahy hanogno sorogno hivinogno hanoafagna zanaky Abrahama Zagnahary. Hagnambarany fô tegna ambony fitiavan'ny olombelo. Karaha fitiavan'ny baby tsara fagnahiny zanany. Nanomboky takeo Zagnahary namorogno hevitra hagname raha hanogno sorogno faty hanoafagna zanak'olombelo. Zagnahary nagnambara tampaminagny maro fô hagnandefa ologno tsisy adosoagna ho faty hanoafagna fehitry Adama. Salakady hagnala hadosoagnanjare avake hagnamasonjare. Tamin'ny sorogno maventy hanony
hanokafany olo tsisy hadisoagny lalagna amin'olo jiaby matoky azy mbô hiaigny miaraka amin'ny Zagnahary. I mpaminagny re nagnantso ologny Mesia. Zare nivolagna fô Zagnahary hagname azy hagnavotagna olo jiaby. Salakady hanjaka aminjare tsisy fitaperany amin'ny agnaran'ny Zagnahary. Afanjato taogno maro taloha niavian'ny Mesia, mpaminagny maro afa nivolagna momba raha hanony avake raha hahazo azy. Ke mpaminagny Davida nivolagna fô Zagnahary hivolagna amin'ny Mesia, anà zanako. No fankazoagna mahety misy amin'ny Mesia avake Zagnahary natonga mpaminany re nivolagna fô izy tatoboe zany Zagnahary. Avy amin'jaigny natonga azy mpagnavotro salakady mpanjaka amin'olo jiaby ambonin'ny tany. Mpaminagny Isaia nivolagna fô hisy viavy tsy mbola nandeha tamin'olo ho bivotraka ke hiteraka zaza lalahy. Emmanuel hagnantsovagny zaza i. Dikan'jaigny Zagnahary miaraka amintsika. Mpaminagny nanoratra koa fô ny Mesia ho teraka agny Betlehema. Avake hiditra Jerosalema karaha mpanjakanjare, mitikiny zany tsavaly. Vasoratra koa fô le tegna namany hamadika azy amin'ny vola 30 ariary. Nivolagny mpaminagny re fô ny Mesia hafo aigny anazy, fô Zagnahary ndraiky hagnala azy amin'ny fahafatesa. Mbola nivolagny zare fô hiheriny koa ny Mesia avy amin'ny rondro, amin'ny mahaologno azy avakeo Zagnahary hagname azy fahefagna tsisy fitaperany amin'olombelogno. Roa arivo taogno lasagna zay, nisy lalahy raiky niaigny tambony tany, Jesoa sy agnaragna anazy. Ke fiaignan'i Jesoa sy zegny mô mahatinteraka tatoboe raha nikoragnin'ny mpaminagny amin'ny maha Mesia azy. I sary mihetsiky to zegny manondro ankamaroan-draha nanony Jesosy, avake raha nikoragniny araka le voasoratra. Amin'ny sary mihetsiky to misy lalahy raiky mitagna anjaran'i Jesosy. Tsisy ologno tokony hinoagna hahavita zay. Ke namboarigny sary mihetsiky to mbo afantarana ologno jiaby fiaignan'i Jesosy. Ke hazahoany fitahiagna nampagnatiny Zagnahary azy. Manoratra amina zaho Teofily hajaigny. Kofa nifitopitoriko tsara be tantaran-draha nisy tamintsika teto, mbo ahaiza anà fô marigny tatoboe raha jiaby nianaranà avake namiagna anà. Tamin'ny taogno nanjakan'ny Agosto Kaisara ty Roma tagny, avake Herode nifehy ty Jodea, nalefiny Zagnahary anjely Gabriel nandeha ty Nazareta tamin'ny viavy araiky tsy mbola nandeha tamin'olo. Maria agnaragna anazy. Azy matahatra anà Maria, atonjary manokagna avy amin'ny Zagnahary anà, ho bivotraka na ike hiteraka zaza lalahy, Jesosy no nagnaragna anazy. Magnakory? Na za tsy may lalahy? Ny fagnahy masina tonga amina, ke zaza masina teraka anà i. Antsovigny zany Zagnahary, ke fanjakagna anazy tsy tapo. Igny Maria nandeha ty Joda tamin'ny Elizabeta raha vaviny, le tegna fantatra. Fô nanon Zagnahary bivotraka tamin'ny fomba mahamagnana. Zoky, zandriky, i Maria raha vavika. Atonjara tamin'ny viavy jiaby anà. Avake karahanjegny koa zazambotraka anà. Tamin'ny ananagnany mbola tsara zaho igny, zazambotraka anà hakato, nihetsiky tamin'ny karavoagny. Fô nah mankalazy Zagnahary. Avake fagnahy koa ravoravo amin'ny Zagnahary mpagnavotro zaho. Manomboka iny andro to, ologno jiaby hivolagna zaho sambatra. Mitarigny re jiaby Nazareta aketo. Auguste Kaisara namboaka lalagny mandihana bolo jiaby amin'ny faty Galilia avake Jodia to. Misaotra agnaragna amin'ny tany nahtiraha.
nandeha ty Betlehema fatry Jodia Josefa zareny Marie viavy halainy soratagna agnara. Tsy homby boka tragnombahiny ke voatery nitoby tambalina omby zare. Tamin'ny aligny nisy ologno niambigny ondry tankiaka. Te foagna nisy anjelinjagnahary araiky niboaka. Ke vonina Jagnahary namirapiratra nagnodidiny zare. Ignanto teraka an-tanagnan'i Davida akany mpagnavotro are, i Kristy tompo zay. Nandeha neky mpiambigny ondry reo hizaha zazamena mandrembonin'ny lolo zay. Zare nagnambara voalohany vaovao tsara mikasiky fahatirahan'ny mpagnavo. Afaka herigny andro tonga lera namosirigny zazy. Ke Jesosy nanogny agnaragna anazy. Ndesin'i Joseph zareny Marie ty Jerusalema koa izy hatolotry Jagnahary. Nisy olo marigny araiky tandragnomasin'i Jagnahary. Simeona agnaragna anazy. Ifagnano Jagnahary afa nagname toko fô tsy ho faty izy koa tsy efa mahita maso Mesia halefany Jagnahary. Tompo, avila eky mpanomponao fatim-piadana, fô todina eky koragnana. Fô maso anahy afa nahitany mpagnavotro. Izaza tô leh vafidiny Jagnahary. Itsodrano are Jagnahary ambony. Kofa vita lalagnan Jagnahary tsy maintsy anonjare, niherigny ty Galilia agny Nazareta tanagnan-jare zare. Koa feno 12 taogno Jesosy nindesiny Joseph zareny Marie hagnatogno fetin'ny Paka ty Jerusalema. Zare kofa nodigny, Jesosy nidoko ty Jerusalema fô tsy azo ndray mandreniny onogno aby. Niherigny ty Jerusalema koa zare hizaha azy. Afaka 3 andro hitiny zare izy tandragnomasin'i Jagnahary. Mantotry hely tagnivon'ny mpampianatra finoagna re. Mbô zô veky zaza mahay magnontany be tô e. Zanakanay izy niverinay niaraka taminay izy. Azafady fô ndesinay eky izy. La nifagnahy aby olo jiaby tamin'ny fahaizagna anazy. Zanako, magnino ana magnany? Zay ny babanay somary akin'izahana tamin'ny tany jiaby. Magnino aretsy namantiny tandragnomasin'i Jagnahary. Andeha iza zah ko tandragnony babako ato. Niherigny ty Nazareta niaraka tamin-jare Jesosy. Nitombo izy, salakady nahay nisy fagnahy. Ke tiany Jagnahary, salakady tian'olo jiaby izy. Tamin'ny faha 15 taogno nanjakan'ny Tibero Kaisara, Pontio Pilato, governeran'i Jodia, i Herôda nifety Galilia, Anasy sy Kaiafa sefiboen'ny mpijoron'ny Israely. Jagnahary nagnasy Jona zanaky Elizabeta handeha tamin'ny faritry Jordana hagnambarany batisa mariky ny fitsofagna mbo hagnambilany Jagnahary hadisoagnan-jare. Ialany fahadisoagna, mankeha no batisa. Jagnahary agnaladisoagnanareo. Vasoratra tamin'ny boky nisoratan'i Jesoa mpaminagny. Nisy dalala takiaka tagny hozy. Amboaro tsara be lalan-Jagnahary. Anovo mahitsy ny tany himboany. Loha saha jiaby takofa. Tendrombotro avake tany ety jiaby azetry. Le miolakolaka hitsy
avake le mitsatotsatoko ijiaby haremy avake olo jiaby ahita fagnavoatan-janahary are fetry matingoro ino raha hidesana aminay ampiza he o ino raha none le managna lamba aro ame le tsy managna ny araiky le manandrahoany mirasa ara mose zahay mpitaky karatra ke ino raha hanonay aza mitaky mihoatra le tokony alegny zahay maramila ke ino hevitra torona zahay aza mandrava fanagnan'olo aza magnody raha tsy nanon'olo anovo fanako are karamanare azafady anamo misy zegny zaho magnano batisare amin'ny rano ho avy ndraiky le tsaratsara maherihery anahy samba zaho tsy tokony mahatadiny kiraro anazy any izy agnano batisare amin'ny fagnamasy avake afo izy agnavaka vary amin'ny lolo avake vary jiaby ampidirigny atody nandrorogno tamin'i Jesosy fagnahy masiny karaha pizy ke nisy koragna avy tan-danitra anà zanako tiako anà tegna nikasitrahaky tokony 3 taogno Jesosy nanam-pogno asanazy feno fagnahy masiny izy avy ta Jordana nindesiny fagnahy tankiaka izy ke nizany talabeny masantoko fagnahy tagnatin'ny 4 andro tsy nihinan-kanigny izy tamin'ny ke ty hinagna hozy talabeny masantoko taminazy anako tegna zany Janahary voamofo ivato i vasoratra fô tsy mofo fogna mahavelogno olo fô koragna jiaby ambaran-Janahary nindesiny talabeny masantoko tantampo tanety Jesosy avake natorony azy ny fanjakagna jiaby tambonin'ny tany ameky anà fahefagna avake voninahitra amin'ny fanjakagna jiaby ninahy boka izy ke ameky le tiako amegny azy anako magneky ankoatra aminahy nihinasintry raha jiaby ry vasoratra fô tompo Zanaharinay iankofanà izy reriky fogna tomponà nindesiny talabeny masantoko to Jerosalema koa izy ke napetra ny tantampony tragno masin-Janahary anako zany Janahary mambokona ambany agny vasoratra koa fô Janahary agnasanjely anazy hananty anà avake tagny zare hitondranà mbô tsy ho latsaka amimbaty vasoratra fô aza mizaha fagnahy Zanahary tomponà
nandeha ty Nazarety tanàna nahatombo azy Jesosy. Mbola tsara. Mbola tsara. Tamin'ny andro fivavahana miditra tandragno fivavahana ohatra fanoana izy. Nasaigna izy hamaky amin'ny boky nosoratany Isaia mpaminany. Aminahy hato fagnanjanahary. Nifidigny zaho hagnambara vaovao tsara amin'olo mijaly. Nasainy zaho hagnambara fagnafahagna amin'ny gada, ampahita olo maizy maso. Agname fahafahagna ny andevo. Avake koa hagnambara taongo jiaby ankasitranjanahary. Mahay mikoran-draha e. Ny anto tanteraka ikoragna zay. Izy regny naritake igny. Tanteraka ikoragna zegny? Tsisy olo mahefa zegny ko tsy mesia Bo ino ahaizana zegny? Anonare aminahy io bolagna to, dokotera, tahaigna. Ivolagnanare aminahy koa, raha nanona aty Kapernaum, ny anto mba novantanagna Ia koragniko aminare fô, tsisy mpaminagny masina amin'ny tany anazy. Tamin'ny koragna te Jesosy nagnamariny fô izy leh Mesia nalefa hagnavotro ologno jiaby. Fô ny Jiosy ndraiky tsy nagneky azy ho Mesia. Ke tianjare hatsidigny antevagna izy. Jesosy ndraiky nagnivakivaka tagnivonjare takeke lasa. Avake izy nandeha ty Kapernaum tanambeny Galilea. Nanjakazaka tamin'ny tany jiaby ny Romana tamin'ny ke nagniry mafy fahatongavan'ny Mesia ny Jiosy mbo hagnaly zare amin'ny faniritiriagna io. Mbola tsara. Mbola tsara mosi. Mazimondrigna amin'ny lakagna nama zasy mo. Tsy raha magnino. Ino raha tian'izy hano? Volagno aminay. Volagno aminay. Volagno aminay. Ah Jesosy e, mivolagno aminay. Andro araiky nisy olon-drolahy nivavaka tan-dranomasin-Janahary. Ny araiky filoam-piangona, ny araiky mpitaky karatra. Niteteky filoam-piangonana igny avy take nivavaka. Mankasitraka anazy azy Janahary, fô tsy karaha ologno sasana, mahidy, ratsy fagnahy, mandiadia vady, na karaha mpitaky karatra io. Mifady any indroy isan-kerignandro za, magnefa ampafolon-kariagna aminazy za. Fô mpitaky karatra ndraiky manokany ke sy nasany andralangitra. Nandomitratra izy ke nivola. Mandifera aminazy Janahary, za to mpagnanadisoagna. Ambarako are tsara be fô, iaraiky farany tsy mitovy le taloha. Izy nody tandragno anazy efa namarigny Janahary. Ke le magnambony tegna anazy azetry. Le magnambany tegna ndraiky asondro. Alfaso amin'ny lalindaligny lakignana. Avake avarignare aratonare. Oara mosi, lerty tamin'ny aliny ko an'izay efa nagnarato e. Fô tsisy raha azo.
Ana ndraiky koa magnasaka e. Avariky arato to. Jacob, John. Jacob, John, ampagnatongatôlaky ngare. Avia, ampiza he, malaky. Tsy nahihika afy tsy haraka Ambilay zah tompo. Fô zah tô olo diso. Aza matahotra. Ho mpagnarato ologno ana. Atsiklagno tadignare, magnatôgna za. Mitandrignesa mba ho velogno fagnahinare. Tadiavy Zagnahary mbola izy akei, antsovy izy ko mbola mariny. Le diso voalala. Le ratsy magnatôgna Zagnahary. Fa hinakinon-kantegna izy. Salakady hagnala disoagna. Ke hiboaka ankafaliagna ry, avake hitarihina amin'ny fiadanana. Avis, izy, sahanaremo. Jesosy e, avoto koa zanako viavy tokagny e. Mbo tepôzy tompoko. Voa 12 taogno ke ho faty. Tepôzy, azafady avia. Mampahinakino ka na jairo e. Jesosy. Afa maty koa n'izy aza ampijalegny iky. Aza matahotra. Matikisa ahivagna zany kana. Azo mitomagny. Sy maty aby izy fô mandro fa. Zaza. Miankohana. Amenare anigny izy. Tanoanareo e. Aza toronareo ologno. Tafarany Jesosy nahita mpitakikaritra raiky ampagnanovagna asanazy. Matthieu Levi agnaragna anazy. Magnaraha za.
avy take nakitra tantanety Jesosy mbo hivavaka tamin-Jagnahary aligna araiky mandikiaka. Nandraindraigny nagnantso mpianatra anazy jiaby izy, ny fidianana 12 lahy nanoho ny apôstôly. Simon le hantsoviny Petera, Andrea rahalahiny, Jacob, John, Philippe, Bartolomeu, Matthieu, Thomas, Jacob zanaky Alfeo, Simon Zelota fagnantsovagna azy, Jodasy rahalahin'i Jacoba, farany Jodasy Iskariota le hamadiky azy. Sambatra re sahira, fô ninare fanjakan-Jagnahary. Sambatra re le tihina, fô mbôla hovoky. Sambatra re mitomoagna va izy zay, fô mbôla himoehy. Sambatra re koa lan'olo, aratsiniky ariany, salakady agnodiany raha tsy manjary nohony amin'ny zanak'olo. Miravoravoa re vake mandihiza, fô valiny tsara mandigny ari an-dangitry agny. Karaha anjay koa nanony razagna re tamin'ny mpaminagny. Enigna ambin'ny folo, fito ambin'ny folo, valo ambin'ny folo, sivy ambin'ny folo, roapolo. Igny jiaby anagnako. Igny jiaby? Ovo mafa re maninkariagna, fô afa efa po aminjaigny. Izy tsy dia anjary, izy lefaka fô eky. Ovo mafa re mimoeha va izy zay, fô mbola alahelo vake hitomoagny ary. Ovo mafa re koa mbombosy, fô karaha anjaigny koa nanony razagna re tampaminagny santo. Fô zaho mivôlagna aminare le mitandregny, tiavo fahavalonare. Magnanova tsara amin'olo malegny are, amejoro le magnozogna are, vavaha le magnano raha tsy manjary are. Izy koa misy olo manefa tsofigny ana, atondro azy koa le haila. Koa misy olo malaka palitona, ike foagna na akanjona. Amiaby le mangaha amina. Izy koa misy olo malaka raha nihina, aza saigna herigny aby. Anovo amin'olo, raha tianare hanon'ologna aminare. Izy koa ologno tiare foagna mbo itiavinare, iny valiny tsara tokony ho azonare. Na olon-disy mbo tia le tia azy. Izy koa le magnano raha tsara re foagna hanovinare tsara, iny bokonjaigny. Fô olon-disy koa mbo magnano karaha anjay. Ino koa raha kasihany izy? Magnino koa izy mikoragna aminazy? Mbô halako.
Ehe, tia fa valonary magnanaova tsara mampandrambaza aza mandigny valy be valiny tsara ho azonary ke ho zanaka zagnahary ambony agny ary avake fa zagnahary magnano tsara lay tsy manohitro azy are malifera raha karaha zagnahary babanare. Avoatra e Jesosy. Aza mitsara bekare tsy tsaraigny, aza magnametsiny bekare tsy amen'olo tsigny, ambilay adosoagna bekare ambela adosoagna. Jesosy, atoro lalagna zahay. Magnameza bekare ahazo karaha herigna ampiasainary koa ampiasaigny aminary. Olo maizy maso moa mahay fa mitarika olo maizy maso tsy olatsika andavaka agny zare roa. Magnino mana mahita difika amin'ny masony namana fa tsy mahita voan-kakazo amin'ny masonay. Tariho lalagna zahay ramose. Milana zahay ramose o. Atonjara niny nanteraka navaka nampinono ana. Lombolombo-njaigny le mitandregny koragnanjagnahary ke mankato azy. Mbo tiako hoay lalahy io. Eritreretina mo izy mesiantsika. Nisy filoham-piangonana araiky Simon agnarana anazy. Nagnantso Jesosy hihinagna miaraka taminazy. Niditra tandragno anazy Jesosy ke nihina. Aza roho mialakery regninare zany indahaiky tsisy alifahagna tsy anonjare nefa zare fa misy fagnahy. Hagnino akidy koa itoho tsy haiky. Ino koa raha nono izy? Izy koa mpaminany tatobo hoe hainy fogna fomba ny viavy mikasiky azy. Hainy fogna foko etry viavy. Eky tatobe viavy Simon. Tanoa boka tantaran'olo ndraiky nampindram-bola olon-drolahy araiky nampindraminy 500 araiky 500. Zare roy samby tsy naloatrosa ke samby navelany foa zovy aminjare tegna ty azy. Koa menimeny anahy edy lay nafoizany fondrifondry. Marigny zegny. Hitanay viavy za nitandragnonah tato tsara ny sasana hongotro fa izy ndraiky nanasa hongotro anahy tamin'ny ranomaso anazy avake ny firany tamin'ny viron-dohanazy. Letry natongavako anahy tsara ny oriko za. Izy ndraiky tsara negny ny oriko hongotro anahy. Anahy tsara nagnositry menaka aloha anahy. Izy tsara negny nagnositry menaka mangitry hongotro anahy. Ambariko anahy fô hambela disoagna anazy jiaby fô tegna fondry fitiavagna izy. Lehy nalagna disoagna hely tegna hely fitiavagna. Afaka disoagna anazy jiaby. Patsikisagna anahy lavitra anahy mandehana tsara be. Nandeha Jesosy nagnambara vaovao tsara momba fanjakagnan-Jagnahary. Niaraka taminazy mpianatra anazy 12 lahy, avake viavy vitsivitsy nalagna tamin'ny fagnahy ratsy. Marie antsovigny Magdalena, Johana vadiny Koza mpikarakara fanagny Herode, avake Sosana.
Natsofotry Herode mpanjaka tangadry John mpagnano batisa, fo halany John nagnanatra azy tamin'izy nangalatry vadin-drahalahiny. Kabaro zahay koa tonga tantanagna nena igny nitrôtro tamin'olo andeha handivy. Zanaka laha tokagny viavy mativady. Koa nahity viavy Jesosy na inakinaka ny tanany ny sarikeke hozy. Azaza tô miankohana. Ke nianky ny maty. Avake namen Jesosy nininy izy. Antanio izy. Hoe, anatsara be moa le nanambarany John fô hoavy. Se mbola misy hafy desantsika. Ramosy. Ramosy. I John mpagnano batisy nagnandefa zahay tamina. Anatsara be moa le hoavy, se mbola misy hafy desane. Koragno aminazy raha hitanare avake regninare. Mahita ny maizy maso, mandeha ny malimongo. Sambatra le mitagny fatokisany za. Zaho makarana venahy akana mahita azy. Ia hitako Jesosy. Andro araiky niboaka lalahy araiky hamafy. Koa namafy izy nisy vimbary latsaka tandala ke vatsy dia. Ke nio animborogny jiaby. Ny sasany latsaka tamin'ny tany birokabata. Nalaky naniry, avake ndraiky nalaky megny fô tsy ampy rano. Ny sasany latsaka tagnalam-patsy. Niaraka naniry zare. Fô ny fatsy naniry azy. Ny sasany ndraiky vafafy tamin'ny tany tsara. Ke naniry tsara be salakady nazahoagna fondro. Injato moatra le taloha. Aramseo, volagna aminay magnino ana magnantambolagna amin'olo? Are nanogna hetsy ambaratelo jiaby momba fanjakan-Janahary. Amin'olon kafa ndraiky anogna tambola. Aminjay ny zaha rehefa tsy ahita. Aharegny zare fa tsy ahazono. Zegny ahodiky ny tambolagna zegny. Ambena fafigny koragnan-Janahary. Leh latsaka timoron-dala, leh nitandregny jiaby. Fô avy avake talaben'ny masantoko magnaly koragny tamponjare mbo tsy ahatoky zare ke ho avo. Ny ambe latsaka tamin'ny tany birôkabato midika le nahazo koragna i amin'ny karavoagna. Fô tsy mamahitra. Matoky hely zare, avake koa misy raha mafimafy mahazo igny, miherigny koa. Le latsaka tagnalam-patsy ndraiky, le maharegny, fô resy ny fidognana, ariagna, avake sitrapo amin'ny fiainagna. Ke le raha hanonjare tsisy manjara. Fô ny ambe latsaka amin'ny tany tsara, le maharegny koragnan-Janahary, mitagna azy ampoke iaignany. Faharetigna anazy mampanjary raha hanony. Tsara nisy olo mamelogno lalampony ke takofa, na apetraka ambany kitrara. Fô apetrana amin'ny plasiny. Aminjay, leh miditra andragno samby mahita mazava. Fô tsisy raha hanogna kisokiso ke tsy boaka andro araiky an. Tsisy raha mivony ke tsy ho hita, avake hibolegny hitan'olo jiaby. Mitandrema fitanoanare raha, fô leh managna mbola hamegny koa. Leh tsy managna ndraiky, ny anagna ny hely aka mbola alagna aminazy koa. Aramsy, ininona avake raha lahana ka ty hitrôtro amina. Niny ka avake raha lahiky, le mitahiny salakady magneky koragnan-Janahary. Andro araiky
niondrogna amin'ny lakiny Jesosy mbo nimpianatra anazy ke hozy tamin'jare andasika antsika hitsaka andafirorohona tampandehanagna zare tafandry Jesosy. Ramose! Ramose! Jesosy! Ho faty aby atsika, mafy loatra riaka, letigna atsika, avoto atsika. Apy fagnatsika! Magnino are tsy matoky? Nitsaky ty Geraseniana fanjoko Galilea zare. Jesosy, Zana-Janahary farany ambony. Anona ino mizato? Magnano azafady amina azam-pijaligny zaho. Zovy magnarigna ana. Andia maramila, mangavana zahay, zahay asa atsidiny antevagna, ambilay zahay hifindra amilamboro. Miregna, mijanona, mijanona. Niala tamin'ny ôlo i masantoko rika nifindra tamin'ny lambo. Miregna. Miala aketo are. Pagnano mazy, mandianagny. Azo tatabegny zahe, mandianagny. Miala aketo. Azafady zaho izohy ana. Ambilay zaho hiaraka amina. Indana mody. Koragna amin'olo raha nanonjanahary tamina. Niala ty Betsaida Jesosy mbo nimpianatra anazy. Kofa nahita azy olo aby re, nizohy azy. Kofa hariva andro, hozy Petera tamin'i Jesosy. Ramose, asiavy mandeha zare,
alfaso mandeha handasy na an-tanàgna magnodidididiny zare izahanigny avake hoandry fô hitany tohiaka. Amenare hanigny zare. Zahay boka tsisy koa tsy mofo dimy avake laoko arofo. Masigny tatô be na Zagnaharinay. Manjaka amin'ny raha jiaby. Salakady mamboaka mofo avy amin'ny tany. Mahagaga e? Tegna mahimagnagna e. Ataon'olo zovy moa zaho. Ny sasany magnano ana John ny mpagnano batisa. Ny sasany raiky magnano ana fô Eli. Fô ny sasany magnano ana raiky amin'ny mpaminagny taloha mipody velogny koa. Are ndraiky. Zovy ahaizanare zaho. Ana le mesina lefin-Jagnahary. Aza torotoro olo. Ny zanak'olo tsy maintsy jaly mafy avake ariagna. Salakady ivinogny lasite. Fô hafaka 3 andro ho velogny koa izy. Zovy aminare zohy zaho. Zah izohy ana tompo. Avy lay maloha, zah irasa volagna amin'ny ry havako. Lay miasa amin'ny angady tarihiny ke mitodika afara tsy ahazo fanjakan-Jagnahary. Koa misy olo ty zohy zaho ambelany raha jiaby momba azy. Ke mitondra lakoroanazy mizohy zaho. Fô leh ty agnavotro egny anazy hagnary azy. Fô leh magnary egny anazy avy aminah ho avotro. Ino moa ny tombony ho azon'olo koa mahazo raha jiaby fô very ndraiky fagnahy anazy. Koa misy olo megnatra zaho avake fampianaragna anahy. Ny zanak'olo ndraiky mba ho megnatra azy amin'ny fihiregnany amin'ny voninahitry anazy. Avake amin'ny voninahitry baba mboany anjelimasy. Tanoanare, ny sasany aminare re tsy ho faty koa tsy efa mahita fanjakan-Jagnahary. Avake nindesiny Jesosy niaraka taminazy John, Jacob, avake Peter, ke naky tantampo-tanety zare hivavaka.
Tagnatin'izy nivavaka igny, te foagna niova tarihy anazy. Avake lambanazy nanjary fotsy namirapiratra. Avake nisy olon-drolahy nikoragna taminazy. I Mosesy zare ni Eli kodidigny mbonina Janahary. Vitanà sikapony Janahary. Jerusalema hifatesana. Ko nialy tam Jesosy take zare nivolagny Petera. Ramose, tsara amitsika midoko eto. Hanangana tragno le telo atsika. Araiky ny hina. Ampivolagna nisy rondro ny forme nanarogno zare. Natahatra mpianatra re. Ke nisy raha nivolagna avy tagnaty rondro. Ito zanako, nifidiky izy ke tanoanare. Ramse, azafady mba zaha zanako. Azafady, taha izy. Fô izy araiky edy zanako. Nangavy mpianatra anazy zaho, agnala iny masantoko ity taminazy. Fô tsy afaka zare. Taranika mivadibadiky salakadolon-dratsy. Herina foriagna diniky iarahagna aminare. Indeso atô zany kana. Naivagna tampoka izy tsara lahe. Ampianary mivavaka zahay o. Karaha nampianarany John mpianatra anazy. Areko mivavaka zay gn'anovy. Babanay andangitry agny. Anogno masina agnaragna ana. Ho tonga fanjakagna ana. Anogno sitrapona ambony tany karaha andangitry agny. Ame zahay isan'andro hanigny mampy zahay. Ambilay fahadisoagnanay. Karaha ambilanay fahadisoagna nanon'ologno taminay. Sakany zahay tsy ho azon-draha tsy manjary. Ke alaminay raha ratsy. Mangahoa bekare ahazo. Mikarapaha bekare hahita. Konkogno bekare ampidiry. Fô le mangaho hahazo. Le mikarapaka hahita. Le mangonkogno ampidirigny andragno. Sova aminare baba hagname mantongoro. Zanany kongahoany loko. Na hala izy kongahoany antodimboro. Sambaha re olon-dratsy mahay magname raha vantagna zany karika le. Vitiky babantsika andangy
tsy hagname fagnahy masiny le mangaha aminazy. Koragniko aminareo, azy miasa loha, ino raha hoaninay? Na ino raha sikininay? Fô ny aigny mohatra noho ny hany, avake ny vatagna noho ny lamba. Aleony goaka. Zare tsy mamboly na misangotro, zare tsisy tohitra, fô Zagnahary mamelogny zare. Zare mo ambonimbony tsy toko voro. Zova aminare na midondra loatra, mahay mankalavandry iaignany. Sambahary tsisy fahefagna na amin-draha hely, magnino are mbola mitsentsegny? Dini flera, manakory fitombosana. Tsy miasa na manino. Na Solomona voninahitry be nazy aby tsy tsara lamba karaha azy. Na Zagnahary mampitafy ahitran-tsaha amaregny ndraiky hatsipy agnaty afo, tsy lombolombonjaigny izy mampitafy are. Ary hely fatokisa ampitombo fatokisagnanay. Izy koa managna fatokisagna mitovy vamaha are, afaka mivôlagna. Mialamy ny tany anake mifindran-dranomasy fô hagneky are edy izy. Misy foagna raha mitarika amin-draha ratsy, fô ho voamafy le magnano azy. Tsaratsara aminazy agnantonagna vato agnambozo, ke hatoraka an-dranomasy, tsy tokizy havingitra raiky am'lehy madiny. Manakory mafanjakan-Jagnahary, karaha vamaha nalen'olo ke namboly ny tantano. Naniry izy ke nanjary kakazo boe, nivorogno nagnano tragno tamin'ny tagnantagna. Tsy haiko tsara be raha tiany koragna. Magnino ana miaraka homagna ampaniry karatra avake ologno mpagnano raha ratsy. Ologno salama tsy mila pitaha, fô ny marary foa. Tsy tonga hagnantsy olo tsara fagnahy foagna za, fô olon-diso mbô ifôgno. Koagna aminay fanjakagna Zagnahary, afizaigny jiaby. Aza matahotra re olom-bitsy, fô sitrapony babanare hagnamere fanjakan-Jagnahary. Ambidi fanagnare ke raseminy olo sahira. Magnanova sandrify tsy matriaka, ikajianare hariagna tsetilany an-dangitry agny. Leh tsy azo ny mpangalatra, salakady tsisy kalaloha mandraka. Fô le idohanare agnanare, ho isy fonare. Avy, afaka aminare tignana. Zahanare! Naiva io! Mahagaga! Zahanare! Avia, zaha! Ankalazaigny ana, tô! Valambiny folo taogno nijaliako. Merci ramose. Andro enigny nanogny hiasagna, tsy hainamo, tsy hainamo. Avy atô nahitahagna agnatin'izany, fô tsy amin'ny andro fialan-disaka. Are magnano tsara vôlagny maso, tsy vahanare aomby na savalinare ke ampinin-drano azy amin'ny andro fialan-disaka. Iviavy taraniky Abrahama iny ampijaliany talabeny masantoko valambiny folo taogno. Ke tsy ahavoatagna izy amin'ny andro fialan-disaka.
ramose tsara fagnahy ino hanoky azahoko fiainana tsisy fitaperany magnino za ataona tsara tsisy olo tsara ko tsy zagnahary are afy henany lalagna azy mangala badin'olo azy mamon'olo azy magnano vavolombelogno mandenga ajay babanava ke ninina naraky lalagna jiaby zegny letry fahitanoragna anahy mbola misy raha raiky tsy efana ambidy fanagnana jiaby ke rasay amin'olo mijaly fo hanikariagna andangitra agny ana avake avy am'zoho zaho fô zahay impivarotro sady manan-kariagna fo sarotra mipanikariagna hiditra mifanjakanjagnahary ia tegna mamy tegna sarotra mipanikariagna hiditra mifanjakanjagnahary mbola omby aby moramora hiditra amin'ny lavapi ke zovy avotagna zay tsy vitan'olo vitan-jagnahary fô ho viagna mo ho tonga fanjakan-jagnahary tsy hain'olo ny fiavian'ny fanjakan-jagnahary ny ologno tsy afiky vola zahanare atô izy na arô izy fô fanjakan-jagnahary afagnatinare ka ho avy toagny hagnirianare ahita andro araiky amin'ny androny zanak'olo fô tsy ho hitinare amin'andro haviany zanak'olo ho karaha tsy elabaratra mahazava tany jiaby zeky amin'ny faravody-langitra fô alohan'izay tsy maintsy jaly mafy izy ke tsy ahoan'olo amin'ny andro akey atonjara ny maso mahita raha hitinare maro mpaminagny avake mpanjaka tia hita raha hitinare fô tsy nahita tia haregny raha regninare fô tsy naharegny ino tokony anone ino raha vasoratra amin'ny lalagna ino fahaizana azy tiavy zagnaharina amy fona jiaby fagnahina jiaby herina jiaby eritreritryna jiaby avake tiavina manakarahana tô raha koragnina anovo zay mbo ho velogno ana izovy koa mo namako tsy maramila roho sehike sara andro araiky nisy ologno avy ty jerosalema andeha jeriko niravain'ny mpandrava izy nindahin-jare nopopohiny avake ny laosin-jare koa fofoaty igny mpitariky fivavahagna nandika nahita i olo io fa tsy nahoany nifindry tailan-dalagna izy karaha njaigny koa mpikarakara tragno masin-jagnahary araiky nialany malaky ke nily fasana fô nisy samaritana araiky nandika nahita i olo io na inakinika ke nikarakara azy nagnantogny i olo izy nanasa fery anazy salakady nagnosotry menaka avake divaigny nampakany amin'ny savaly anazy izy avy take ke nihenti ny tandragnombahiny hitahagna kiahy ny andro nameny volany mpikarakara ke hozy taha izy ko moatry tô vola lanina ifaiky zah ko mihery izy ko anay edy izy ova aminjare telo nandika re tegna tia le olo voarava lehany karakara ke magnanaovy karahanjegny koa avy le zaza hagnatogno zah fo azy sakana fanjakan-jagnahary nataokagna amin'olo karaha zare volagniky tato be fô leh tsy mandray fanjakan-jagnahary karaha zaza tsy eto ho tafiditra an-dagny leh malaka zaza to amin'ny agnaragna anahy mandray zaho avake malaka leh nagnasa zaho koa fô leh farany hely aminare i farany be ino maka raha misy ino Yesus avy Nazaret mandika iny Jesus
jesosy zanaky davida mbo te-pozinao koa zaho. Ino moa tia nahanoky amina? Tia hita koa zaho. Zegny no mahita. Finoagna ana nankahivagna ana. Wa, nahita za. Pôdy nahita za. Ia, nahita zaho e. Avy te nandeha farity Jerosalema Jesosy. Ologno maro tia haro taminazy. Zare jiaby re samby tia havota. Salakady tia hay tsara be fanjakagnan-Jagnahary. Io izy la tegna mpaminana e. Ramose, avoto zaho. Zagnahary, avoto zahe. Ankasitrahy Zagnahary. Zagnahary, atoro zahe lala. Fontro olo nanomboky nagniky azy Zagnahary. Ty Jeriko nisy mpitakaratra raiky, Zakaiosy agnaragna anazy. Fontro loatra olo ke nagnano kakazo izy beka hity Jesosy. Zahanareo mpitakaratra ino? Zakaiosy mandragno malaky. Fô tsy maintsy mandeha andragnonazy zaho. Andragno anahy? Ino ranony aminazy? Fô ino eky raha nahezan'ny Zakaiosy Jesosy? To e. Antsasaka fanagnana anahy ameky olo mijaly. Koa misy olo nikatramoky aheriky inefatra raha nalaiky taminahy. Tsy nahihike, tegna nofinofy pitakatra ke nagneka hagnoniko, tsary misy ike. Tonga amin'ny tragno tony fagnavota. Salakady izy lasite fehitry Abrahama. Ny zanak'ologno tonga hitady salakady hagnavotro ny viry. Tandrigneso. Makatra Jerosalema atsika. Raha jiaby voasatra-paminagny momba zanak'olo tsy maintsy tanteraka. Ke hamegny ologno tsy josy izy. Hataony famoezana, hasaheny salakady handroany. Avake hipopohiny ke hivinony. Amin'andro fahatelo, hitsangana izy. Hainy fô raha ratsy nanon'olo letry zay hahafaty azy. Fô tsy natahoran'i Jesosy ndraiky niheriny ty Jerosalema. Nasainy nitondry zanaboriky mpianatra anazy aroa. Kofa narino tonga Jesosy naresaka olo fô tianjare hanogna mpanjaka izy. Ramose, asa mangingigny edy ologno reo. Koragniko aminare, koa mangigny re, vato ndraiky haresaka be ankaravoagna. Fiadanigny an-danitry agny, avake voninahitra amparigny ambony.
kofa nariny ke nitsinjo ty Jerosalema izy nitomoainy. Izy koa mbo hena edy andro ampiadignana fô zegny ndraiky tsy hena. Akei ho avy ny andro ke fahavalona hanohitry ana avake handrava magnodidigna ana tegna hagnotohoto ana. Hivinony zany kare ke aminjegny tsy ambelany misy vato mifanindry amina fô tsy hena ndraiky andro namangian-Jagnahary ana. Nanjary bazary tragno masin-Jagnahary fô tsy tragno fivavahana. Dimy, telo, fito, valo, sivy, folo. Folo, roapolo, roapolo, roapolo. Vasotra fô tragno anahy atao fivavaha are ndraiky magnano azy tragno fivonian-jolahy. Nagnaty raha karniky re izy, sakano izy, sakano izy. Nahay halany mpitondro fivavahana avake mpitondro fanjakagna Jesosy fô nahay naro ny ologno nahay Jesosy hanjary mpanjakan-jare. Haiko fô fontro ologno magneky azy karaha mpanjakan-jare. Mpanjakan'olo mijaly mpangalatra zegny afitanay avy magnano fitsikitsehagna zare avake lasa ke hadino. Are aza diso hevitro mitombo isan'andro lazanazy ke olo maro mankasitraka azy. Ke matoko fô mpanjaka izy. Mampitandrigna re zaho ko mbola misy korontagna an-tanàgnanahy eto are fô mitondroky. Mety marigny nihinazy hiraharaha Galiliana io. Andro hafa tafaran'igny nifanosy tamin'ny mpitondro fanjakagna avake mpanoro-dalagna maro Jesosy. Hozy zare maniry hagnara-dalagna fô zareo edy tsy magnaraky izay. Tandragno masin-Jagnahary nahita viavy mativady nijaly Jesosy nandatsaky zana-bola ao. Alo magnano fondrofondro. Raha ny mary i viavy mijaly iny ame fondrofondro tsy toko sasana fô zare jiaby nandatsaka avy amin'ny lambiny. Izy ndraiky tamijaly anazy nagnamezany leh nanagnany jiaby. Volagno aminay fa hifagnavita izy volagnanazy zeny ke zovy nagname lalagna ana. Zaho ndraiky mbo hagnontany are zovy nagname lalagny John nagnano Batisa Zagnahary say olombelo. Ino raha valintsika zegny? Hanontsika avy amin'ny Zagnahary hamaly atsika izy. Magnino are tsy matoko John? Izy koa ataontsika avy tamin'ny olo hibalibalan'olo jiaby atsika. Atokisan-jare jiaby fô mpaminany John. Tsy haineny mary. Ke zaho koa tsy hivolagna fahifagna agnanovako azy. Ndray mandeha nisy olo namboly voalobo ke nafondrony tamin'ny mpamboly avy take nandeha lavitra izy ko tonga lera fisangora nagnasa piasa io
halika anjaranazy amin'ny vokatra. Fa ny popoany mpamboly izy avake nitoravin-jare nody foagna. Nagnasa olon-kafa koa izy. Ny popohin-jare izy, nasahen-jare, avake nalefan-jare nody foagna koa. Ioly iny agnasa-piasana azy fagnitelo. Ny mpamondro ndraiky namopoko azy, avy take nitoravana. Ny volagna tompo tany, iny hanoky. Halefiko akagny eky zanako lahy tiako. Donc mbo hagneky eky zare. Koa nahity zanany ny mpamboly, ozy eritreritry zare. Ito ny mpandova. Vonontsika zy misy oazontsika ny tany. Ya toizy foagna tompo. Nindesin-jare ty velany izy, ke nivonon-jare. Ino eky raha noho ny tompo tany ampiasa re. Iherigny izy amony zare reky ameny olon-kafa ny tany. Iny dika ny faminaniagna to. Ny vato le harian'ny mpagnano tragno, iny ndraiky nanjary andro be. Le ologny lavo amin'ny vato zay nhorotrodroty. Fo le latsahan'ny vato iny ndraiky, tegna harotoroto. Aramsi, ana mivolagna salakady mampianatra raha mary. Ke tsy magnavakavak'olo mitandregny ana. Fo mampianatra marigny lalagnan-Jagnahary. Volagno aminay, zahay mo manjary magnefakaritra amin'ny mpanjaka Kesara, sehy tsy manjary. Tandremiko, mandry zegny. Amezana bola zaho. Ninjovy sara vake isoratra io. Kesara! Keme Kesara. Leh anjarany Kesara. Ame Zagnahary. Leh nin-Jagnahary. Ino havalinare zegny? Amin'izay key afo mariny paka. Fetiny mofo tsisy lalovaigny. Nagnasy Peter zareny John Jesosy hagnohitra hanigny paka. Tegna magniry araka homagna paka to aminare za aloha kijaly. Fo koragniko aminare, tsy hiariky hinagna aminare eky za papy hitantirahan'ny fanjakan-Jagnahary. Ninavo nahitry tompo Zagnahary, zay manjaka amin'ny raha jiaby. Magnano divaigna amin'ny valoboko. Igny to kerasay aminjare. Za tsy hinagna vokatra amin'ny valoboko eky, papy hitongavan'ny fanjakan-Jagnahary. Nihinavo nahitry tompo Zagnahary, zay manjaka amin'ny raha jiaby, zay magnano mofo avy amin'ny tany. Ito vatagnanahy mekary. Magnanova karaha to fahatsiarovagna zaho. Ikapoaka to fankiagna vaovao tamin'ny ranahy ahidigny aminare. Fo le hamadiky za miaraka homagna aminahy. Ny zanak'ologno tsy maintsy foaty araka fandaharin-Jagnahary. Fo antsa le hamadiky azy. Zaho volagna aminay agnaragna anazy tompo. Tompo, izovy hagnano zegny. Tegna tsy zaho tompo.
le ty ho talabe ho farany hely fo le ty hibeko karahandivo ke zovy moa le talabeny le mantotry homo sehy ny andivo lehy mantotry homo sehy tsy zay fo zaho agnivonare keto karahandivo are niaridraha niaraka taminahy nohonjegny ankinika aminare ny fanjakagna karaha nagnankinany babako azy taminahy are ihinagny salakadininy rano amy latabatra anahy amy fanjakagna anahy avake re antotra ambony nahitry ke tondra ny fehitra 12 amin'ny Israely ke tsisy olo hamadika simogno tandigneso talabeny masantoko mizaha fomba zagny fagnahary hagnavaka ny tsara amy ratsy karaha mpamboly magnavaka vimbara amy tsatsakiny zaho ndraiky nivavaka simogno mbo tsy ho fatofatokesina anahy anahy koa iherigny aminahy amporosihy rahalahinay ramose ale zaho miaraka migadra aminahy samba ho faty ambariko anahy petera mbola tsy magneno abakohony any afa magnano tsary tsy mahay zaho intelo anahy ino raha nampijalare taminare nasaiky nandeha tagnampolo tsisy ehe tsisy ake i eky le misy mitondrasa le tsisy kiso ambidy palitonazy mbo hivangagna volagniko aminare raha voasoratra momba zaho magnambara fo zaho nanogna agnisan'olon-dratsy ho tanteraka aby raha jiaby zay ramose misy kiso aroa zaho ampy zay ny vory ny tangalamena hizahevitry hamonoagny Jesosy ke niditry tamy Jodasy Iskariota araiky ampiantriky Jesosy 12 ny talabeny masantoko nizahany zare mbo hazahoany mamandriky azy niala ty Jerusalema Jesosy ke nakitry tantampo-tanetiny Olivy hivavaka mivavaha hare mbo tsy voatognony masantoko namadiky Jesosy tamin'ny vola fosy telopolo Jodasy Iskariota hainy Jesosy fo afa tsy ho ela le raha hafatesany hagnavoata ny fahadosoagnan'olo ke nivavaka izy baba izy koa raha magneky edy anahy ala aminahy jalo mahazo zaho to fo leh sitraponay ndraiky hanogno fo tsy ninahy te fogna nisy anjely avy tandagnitsy nampahery azy nitete tamy tany dingitry anazy karaha ra magnina re mandro mifoazy mivavaha mba tsy ho azony masantoko
Judas. Oriko moa indesy nama madiky zanak'olo. Ramose, misy kiso atsika. Samboro izy. Oka zay. Mahamagnagna. Mitondra kiso karaha namotro jolaha re. Za hitina re sanandro tandragnomasin-Janahary fa tsy ny samborona re. Lerina re eky izy eky. Ke hagnamparan'ny masantoko fahifagna anazy. Samboro izy. Ambeso tsara be. Indesiny maramily tandakory izy. Keny toponjare avake nankily fahanjare. Paltola panjaka. Ambara zahay raha ho misy. Hagnafitra zahay moa nampanjaka. Anafika hagnafitra zahay. Hitako ilalahy niaraka tamin'i Jesosy. Ehe, tsy haiko izy io. Hitako zare niaraka. Andevona zahay o. Mbo zaho amindray eky ny ambany. Anazay mbo namany. Ehe, tsy zaho e. Lalahy efa mifohitiko niaraka tamin'i Jesosy. Fô izy lasy te Galiliana. Indao agny. Tegna tsy haiko raha volagnina. Nitodihiny Jesosy Petera. Tefoagna tsaroan'ny Petera ny volagniny Tompo. Tsabeky magneno aby akoho. Afa hanasary tsy mahay za hintelo ana. Tompo, nivolagna tsy hiala aminaza. Matiky ara maty amina. Nivadika aminaza ke nagnasary tsy nahena. Ana, le nangal hadusoan nanun babane ana tamjare nanuhtu kurangana. Ana, le vingr tamjare. Facina na ptizari. Ana, no niftefanazari. Avake no fifanresingari. Mola velung zari. Zovy namopoko ana. Vinani, zovy namopoko ana. Okeky. Oka oza. Enta mitangalamena izy. Nda. Nivory ny tangalamena hamototro Jesosy.
ambarazehe anamo mesia nambariko ary tsy hikenare aby na zaho agnotanare aby are tsisy hamaly manomboka ke i zanak'olona andeha hantotra ankavananjanahary mahery ke anakei zanjanahary ia zay gny diso ary samina regny asafaky ino zahoany mivolagna zay raha karanjeny regnitsika jiaby raha nambarany te igny alô ndesintsika amin'ny pilato izy ia ndesinareo alotsika nda nindesin-jare tamin'ny Pontio Pilato le tegna raha tsy fagnahy amin'ny gouverneur romanina izy avy taminazy fogna natonga olo andrivony nivonogny tamin'ny lakora kakazo ino zahanare aketo Paul mandrendregny ilalahy foagna mampigridagna olo aminay avaketa andragnomasin-Janahary taka koa ke ino sady hamegny azy tsare agny izy tsy haiko mba kanto nitsaragna azy tsisy porofo olon-dratsy izy magnasa olo tsy hagnefakaritra amin'ny kesara salakady magnano azy fo mesia ampanjaka na ampanjakany jiosy zay gny diso afy nampiandry ty Galilia izy ke tonga keto ty Galilia ilalahy mo galiliana ko zegny tsy maintsy Herode mikarakara zegny izy mbola Jerusalema keto tsy zegny indeso amin'ny Herode izy ke anao mo mivitra anay zovy izovy aby mo le taona mpianatra ana koragnin'olo fo mahay raha mahimagnina ana agnanova raiky edy zaho ampanjaka voalaza ampagnakorotagny tanagnanay izy avake magnano azy fo ampanjaka ilalahy ke mpanjaka ampanjakanare popoho mafy izy ke atero amin'ny plato agny amin'ny faritry anazy koa ny atsika i ilalahy tsisy raha tokony amonogna azy edy izy andeha popoko foagna eky ke lefa vaky
tsy maintsy magnandefa gadra raiky isaka paka hotro fanognana. Ke boha aminay Barabas. Ia. Ke vonoy lalahy. Ia, aherigno aminay Barabas. Anak, kupunareu. Atsangany. Kena heni hekeke amin'ny fagnalagna azy zary salaka tsy nagneky azy tsy fantseha. Nagnaraka sitraponjare boka Pilato ke nagnandefa ologno nangahonjare. Barabas le nigadra marahara tsy nanono namono olo ke namegny zare feky Jesosy mbo hagnamparin-jare fo. Anak, nyalakena. Inda. Mitse anak. Mitsangan. Anak. Zov ngargana. Za Simon na Kirenian. Avy atao anak. Tapatad. Anak, indesi, inda, alo. Apal. Ablais. Inda, alawol ngabri. Alari, mitete. Zahay mitomagna tombo. Inomo ito, inomo. Inomo tompo. Viavy ny Jerusalema haza mitomagny zaho. Fô mitomagny ahy igny nariva ke zany kare. Afy nivolaniko taminare fô koa karaha tô dia anony kakazo velo. Asa hagnankory kakazo maty. Anotahin-Janahary ianao. Vavahanay ana. Malak. Avy atao, inda, malaklak. Inda ek, inda malak. Malaklak, inda. Alo, inda amjek. Malaklak. Alo. Malaklak, inda. Inda amjek.
Nda, malaklak. Awing lah kuat. Anak, macam toh. Alai tadris. Baba mbelezari. Foci hanjari Abraham jari. Izy nagnavotro olon-kafa, ambile izy hagnavotro aigny anazy. Ya, izy koa na edy mesia. Avô tegnina mandrona amla kurai. Anganu fagagana reket zahay. Ny fantsehagna tagnivon-jilaharoa Jesosy araka le nambaran'ny mpaminagny afanjato taonany maro taloha. Are maramila. Ito kanjony mpampila. Ito izy amblek. Azitsiang fo amblemo lidolato. Amblemo lidolato. Aniandro azo foana. Ia tsy nina reja. Ia, ela hitavagna azy. Ela mahitazy. Alefa. Nahazo ana atondrahe amina izy. Na mitahagna soratra tambony lohanazy. Ito ampanjakany jiosy. Avô tegnina anako mpanjakany jiosy. Ci anamo Mesia avô agnina avake zahay. Tsy atahorana Zagnahary. Izy nampijaly
karahana fa tsy nagnano raha tsy manjary. Tsarovy za Jesosy, anako tonga fanjakagna anahy. Matoky isazahana. Niany anahy erika aminahy. Amparadisa. Tokotokony miarigny andro ty na izy ny tany jiaby papo tamin'ny telo. Kena tiako tantegna ny rideau tan-dranomasin-Jagnahary. Baba, ampela-tagnana apetrako fagnahina. Kofa nahita raha niboaka taka miaramila romanina raiky nankalaza Zagnahary ke nivola. Voninahitra miny Zagnahary fa olo marigny lalahy. Josefa avy Arimatia, ologno tsara fagnahy, agnisan'ny tangalamena, tsy mitovy hevitra amin'ny namany, ke nangaha fatin'i Jesosy. Zay tiany hapetraka ampasa, papo tsy forany masova alohan'ny andro fialan-disaka. Andô atsika izaho menaka mangitra, ahosy trofatin'ny tompontsika. Manjazy, aviary, fa manomboka ny fialan-disa. Niherigny tantanagna zare nagnamboatra menaka ahosotro ny faty. Niala disika zareo araky ny lalagna. Nandraindraigny ny dimansy nandeha tampasagna zare mitondra menaka magnitra fa nimoanin-jare. Hitin-jare afaka taloha ampasagna ny vato. Koa niditra zare natsinjo fô tsy taka faton'ny tompo. Magnino are mizaha olo velogno an-dragno manara, tsy akato izy, fô nitsanga.
alevono raha nivolagniny taminare ty Galilia. Tsy maintsy atolotra an-tagnan'olon-diso ny zanak'olo ke hifantsegna amin'ny lakroa, fô hitsangana ndraiky izy amin'ny andro fahatelo. Tandringesinare vateky ny vato niditra takazy he kanefa tsisy raha, tsisy faty. Tsisy faty? Mbô marigny edy zay. Te fogna olon-drolahy niboaka, anjely mamirapiratra, karaha masova nivolagna zare. Magnino are mizaha ologno velo, andragno manara. Marigny zegny. Marigny zegny. Matokisa zahay. Inda zahanare fô tegna foagna ny fasana. Efa tsy aka tompontsika. Peter, matokisa zay he ana. Niboaka tamin'ny mpianatra anazy arolahy Jesosy. Lany fagnahy zare, ke niherigny malaky hizahana aminjare sasany. Tegna nitsangana tamin'ny maty ny tombo, niboaka tamin'ny Simon izy. Tsy hene izy. Tandala, koa rasa mofo izy, zay vao hene. Tie mosy, nandeha tagny izy. Aminare ny fiadana. Magnino are mitsentsegny? Ino koa raha mbola mampitotoko tara foanare? Zaha, tagnanahy avake hongotronahy. Ia, zahanare tegna zah to. Tsapay zah fa hoenare. Angitra tsisy minofo, tsisy taolagna karaha zah ke. Zegny raha afa nivolagniko taminare, letra zah mbola tahilinare. Zay raha jiaby nambara momba zah amin'ny lalàgnan'i Mosesy, vasaotra ny mpaminagna avake salamy vita aby. Vasaotra fô, tsy maintsy hijaly ny Mesia, ke hitsangana amin'ny maty afaka 3 andro. Amin'ny agnarana anazy, ny fagninaigna avake fambolagna hadisoagna ahila amin'ny firenegna jiaby. Manomboka Jerusalema, areva volombelogno zay. Alefako aminare le nampagnatinainy baba. Fô midoha an-tanàgna aketo are, papy hazahoanare hery avy ambony. Hita zagnahary ke hiaro are. Afy namiagna zah fa hifagnajiaby andagnitra vake mbony tany. Ke mandiana amin'ny tany jiaby are, anovy mpianatra anahy firenegna jiaby. Anovy batisa zare amin'ny agnarany baba zany ka vake fagnahy masina. Ampianaro zare hagneky raha jiaby afy nambaroko taminare. Avake zah miaraka aminare fogna pampahavy any farany. Taloha be tagny nivolagniny mpaminany tamin'ny soratra masiny fô Zagnahary agnadefa Mesia mba hagnavotry ny mpagnano hadisoagna salakady hagnerigny fihavananjare amin-Jagnahary. Ny fiainagny Jesosy magnambary tsara be fô izy mpagnavotro. Le hafa nagnomezany Jagnahary toko fô
halefa amin'ny tany jiaby. Nanoratra mpaminagny Isaia fô hisy viavy araiky tsy mbola andeha tamin'olo ho bivotraka ke hiteraka zazalalahy ambony tany ke zegny tatoboe raha nisy. Herin-Jagnahary natonga Maria bivotraka. Tagnatiny tsy mbola andeha tamin'olo izy niteraka Jesosy. Ka raha lay voasoratra amin'ny soratra masina tatobo eo ny fomba nitirahany. Nanon-Jagnahary famantaragna hanondroagna izazy Mesia, le hantsovin-Jagnahary zanany. Hitan'olo tamin'i Jesosy ny fomba avake fahefagna anagnan-Jagnahary. Nampahivagn'olo izy salakady nagnambela hadisoagnan-jare. Nagname toky izy fô hagname zare toeragna amin'ny fanjakagna anazy tsisy fitaperany. Jesosy nagname aigny anazy nijaly hanoafagna sazon'olombelogno jiaby. Avake natsanagna tamin'ny maty izy. Zegny magnambara fô hery anazy mihoatra ny herin'ny fahafatesagna. Jesosy le Mesia nivolagna fô zaho managna fahefagna hagnala salakady hagnerigny aigny anahy. Ny fiainagny Jesosy tanteraka tato karaha le nisoratany mpaminagny momba ny fiainagny Mesia. Tegna Jesosy tatoboe le koragnin-Jagnahary. Avake avy amin'ny Jesosy ndraiky ahaizan'olo jiaby Zagnahary. Ny Mesia Jesosy foagna nivolagna fô ny tany avake lagnitry ho foagna fô koragnanahy ndraiky tsy eto ho foagna. Tamin'ny voalohany Zagnahary nagnano lalahy avake viavy mbô hiaigna kasambaragna ilanazy. Fô zare tsy natoky azy ke tsy nagnaraka beko anazy. I fomba mahamaigna ty nampisaraka zare amin-Jagnahary. Amin'ny soratra masina magnambara fô ologno jiaby samby mpagnano hadisoagna ke valinjaigny fifatesagna. Le magnano hadisoagna tsy afaka miaigny miaraka amin-Jagnahary. Zagnahary nagname ondrilahy nivonogno nanoafagna zazalalahy zaniky Abrahama. Karaha anjaigny koa nagnamezan-Jagnahary Jesosy ho faty nanoafagna taraniky Adama. Nanony zegny mbô ho afaka hiditra amin'ny fiainagna miaraka amin-Jagnahary ny olo matoky ny tompo Jesosy. Ny apôstôly Petera nivolagna fô i Jesosy le nikoragny mpaminagny jiaby igny fogna Zagnahary hagnambela fahadisoagna n'ologno matoky azy. Nohonjegny le mpagnaraka Jesosy tsy ho agnisan'le misazy agnaty afoboe fô hiaigny foagna miaraka amin-Jagnahary agny am-paradisa. Koa fa nitsanagna tamin'ny maty Jesosy nivolagna izy tamin'olo nagnaraka azy. Hagnambara amin'ny agnaragna anahy amin'ny tany jiaby ny olo fô Zagnahary magnambela hadisoagna an'olo izay mitsotra amin'ny hadisoagna nanony avake miherigny aminazy. Nivolagna koa Jesosy fô hagnandefa fagnahy masin-Jagnahary hidoko amin'ilay mpagnaraka azy mbô hagnambara fahamarinagna avake hagname azy hery hagnaraka lalagnan-Jagnahary. Koa nitsotra tamin'ny hadisoagna anazy viavy diso avake nagnaraka Jesosy. Nivolagna izy fô vavela hadisoagna anahy, va avotro anahy fô natoky zaho. Olo koa tegna tia Zagnahary zegny hozy Jesosy magnambara fô afa vavelin-Jagnahary hadisoagna anazy. Jesosy le Mesia nagnantso ologno hagnaraka azy. Tamin'ny jolahy tambolo lakroa le natoky Jesosy ke niangavy azy mbô hagnavotagna azy, hozy Jesosy taminazy. Iniany tô hiaraka aminahy am-paradisa agny anahy. Zay vogno hagnaraka Jesosy magnambara fanoloran-tegna anazy amin'ny fomba fivavahagna magnaraka reto. Baba Zagnahary, marigny anahy. Mankasitraka anahy zaho fô tia zaho, karaha baba. Mahinakinaka zaho fô tsy nagneky didinahy ke nagnano raha tsy nanjary, nanohitry anahy. Mankasitraka anahy zaho nandefasa anahy Jesosy maty tambony lakroa avy taminahy. Mankasitraka anahy zaho fô pôdy velogno izy. Mankasitraka anahy zaho fô izy nitondra sazy avy tamin'ny hadisoagna jiaby nanoky. Zaho tia agnaraka lalambenahy, avake magneky handray Jesosy mbô hampagnavotro zaho salakady tompo. Mankasitraka anahy zaho fô nambela anahy hadisoagna anahy jiaby. Ke natorona lalagna mbô hatonga zaho hiaraka aminahy foagna amin'ny fanjakagna anahy. Miangavy anahy zaho mbô hagnamezana fagnahy masigny hiaraka aminahy salakady hagnatoro lalagna anahy zaho. Avake hagnamezana zaho hery ho tia anahy amin'ny fonahy jiaby ke hagnaraka sitraponah. Ke ny ologno hankalaza anahy amin'ny tany jiaby. Amen. Jesosy nivolagna mikasiky le ologno mpagnaraka azy. Ke hozy, zay ologno momba zaho ke maharegny raha koragniky, haiky zare avakeo, zare koa magnaraka zaho. Le ologno jiaby magnaraka Jesosy nifompogno tany araiky miaraka amin'ilay tia azy. Zare mikoragna aminazy isan'andro, mianatra koragna anazy amin'ny vaovao tsara avake mifegny magnaraka fomba anazy. Mitaridalagna zare Jesosy salakady magname hery zareo amin'ny herin'ny fagnahan-Jagnahary amponjare aka.
tsy tadinonjare raha nivolagny Jesosy tamin'ilay mpagnaraka azy tamin'izy nakitry tamin'ny rondro tan-dagnitra ke hozy Zagnahary nagname zaho fahefagna jiaby an-dagnitra avake ambony tany. Zaho magname toky are fô iaraka aminare foagna zaho papahavian'ny farandro.